Sebab itu sekali lagi hari-hari kita buat muhasabah. Buat muhasabah diri. Sebelum tidur kita buat muhasabah diri. Semalam aku buat apa, tadi pagi aku buat apa, tengah hari aku buat apa, dosa apa aku dah buat. Maka mohon dengan Allah sebelum tidur, ya Allah, bangunkan aku, ya Allah, aku nak tahajud, ya Allah, aku nak taubat, ya Allah, aku nak mohon ampun denganmu, ya Allah. Maka orang-orang yang membuat muhasabah diri. Sebab itu Nabi, apa kita kata Saidina Umar, dia ditanya, ya Khalifah, kenapa kamu tidurnya sikit sangat? Aku tak boleh tidur siang, nanti rakyatku terabai. Aku tak boleh tidur malam, nanti diri aku terabai, ibadah aku terabai. Contohnya. Maknanya dia pulun waktu-waktu yang dia ada itu untuk membolehkan dia dapat baik untuk dirinya dan baik untuk rakyatnya. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Allah kata ada qada dan qadar, ada ketentuan untuk hambanya yang ditentukan oleh Allah, dah siap-siap ditentukan dan akan terjadi, tapi Allah akan pastikan. Allah tidak jadikan qada dan qadar itu, qada itu ataupun peta yang Allah petakan itu untuk keburukan. Okay? Ibn Hanbal kata apa? Apa qada yang Allah bagi itu semua untuk kebaikan. Tapi kadang-kadang kita tak mampu melihat. Tak mampu melihat di mana kebaikan-kebaikan setiap musibah yang kita hadapi. Oleh itu sekali lagi sebagai seorang hamba Allah, mari kita sama-sama bangun untuk melihat balik apa dosa yang kita pernah buat dan kita sama-sama baca istighfar, sama-sama mengamalkan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Semoga kita dapat ketenangan, semoga kita dapat yang namanya impian-impian yang kita mahukan, dan yang paling utama kita banyak terdorong untuk bertaubat setelah banyak melakukan kesulitan sebab atau melakukan melakukan maksiat dan sebagainya. Yang jadi masalah orang yang sudah terlalu selesa dengan maksiat, selalu selesa dengan fitnah, selalu selesa dengan curang, selalu selesa dengan buat dosa, dan dia tak rasa dia berdosa dengan Allah. Walau katalah kalau contohnya dia curang tapi isteri tak tahu, dia rasa dia bahagia, dia hero katanya. Sebab boleh menyembunyikan. Allah tak akan sembunyikan. Allah akan bagi balasan. Apalagi kalau isterinya berdoa, ya Allah tunjuk yang baik itu baik, yang buruk itu buruk. Kalau itu yang isteri-isteri minta, suami akan terperangkap. Pusing kok mana pun. Pusing kok mana pun pasti akan terperangkap. Apa yang terjadi pada kita adalah apa yang sudah dipetakan oleh Allah. Jangan ngeluh, jangan keluh kesah, jangan menyesal, jangan rasa tak puas hati dan sebagainya. Kerana itu ketentuan. Bila itu ketentuan, hujungnya adalah baik. Okey, katalah kalau kita ni banyak sangat berjalan, akhirnya Allah bagi sakit kaki. Syukur Alhamdulillah, aku sakit kaki, tak payah jalan banyak dah. Okey, ini contoh-contoh. Okey, artinya kita tak boleh mikirkan pasal apalah kaki ni, apalah dosanya. Kalau ada ingat itu, lagi banyak istighfarnya. Sebab itu sekali lagi kita kata kalau kita ambil surah An-Nisa ayat 64. Okey. Tadi kita katakan orang yang membuat maksiat itu, pertama dia kata apa? Maksiat itu akan mendorong dia untuk bertaubat dengan sesungguh-sungguhnya. Dan maksiat itu kita kata akan membuatkan dia membaiki kehidupan di depannya. Itu dikatakan terjebak dalam maksiat dan akhirnya mendorong dia untuk jadi lebih baik. Okay? Tapi kalau terjebak dengan maksiat, terus berbuat maksiat, alang-alang jeluk pakasam biar sampai pangkal lengan, pensan kita. Sebab itu bila kita terperangkap dengan maksiat, tolong cepat-cepat bangun, cepat-cepat taubat. Surah An-Nisa kita apa? Jika mereka menghina diri, mereka datang kepadamu, lalu mohon ampun kepada Allah dan Rasul, pun memohonkan ampun untuk mereka. Allah mohon ampun, Rasul mohon ampun untuk kita. Jadi kalau ada mereka yang sudah terlibat dalam maksiat, datang jumpa Nabi, minta ampun, minta doakan, dan dia minta, dan Allah juga doakan, okey, kepada Allah dan Rasul, dan memohon ampun untuk mereka. Tentu mereka mendapati Allah Maha Pengampun dan Allah Maha Penyayang. Yang kita susah hati ni, kita tak ingat Allah ni pengampun. Aku dah minta lama dah tapi tak dapat-dapat juga. Aduh. Allah ni aku dah solat dah tapi tak bagi juga apa yang aku nak. Aduh. Ini masalah besar kita. Kita beribadah kepada Allah kerana mengharapkan sesuatu. Sedangkan apa yang kita harapkan, Allah terima ibadah kita. Bukan mengharapkan apa yang Allah balaskan kita.
Allah terima atau tidak ibadah kita. Kadang-kadang kita berdoa, kita minta dengan Allah macam-macam, tapi Allah tak bagi. Ini bermakna hati kita belum cukup bersih lagi. Ibadah kita belum cukup ikhlas lagi. Khusyuknya belum ada lagi. Ilmunya tak ada lagi. Jangan beribadah tanpa ilmu. Apa pun amal yang kita nak buat, cari ilmunya. Okey, cari ilmunya. Tadi katalah tadi masa kaunseling bertanya, biasa-biasalah email gunakan. Awak pakai jam siapa? Jam Allah bagi. Letih juga kita kata. Kalau Allah bagi jam, jawabnya payah lah, contoh. Tapi kalau kita hurai balik, Allah bagi kat orang, orang bagi kat dia, maknanya Allah jugalah yang bagi. Mungkin orang tu beli. Tapi bila kita kata pakai di tangan siapa? Tangan saya lah. Ini yang kita tergelinci. Dari tadi jam dia tahu, tapi dia tak ingat tangan dia tu pinjam dari Allah. Dia terlupa tangan itu hadiah dari Allah. Dia terlupa itu adalah amanah dari Allah. Jadi bila kita hurai sikit-sikit, yelah, macam tu. Maka dia cepat tersedar, mudah-mudahan. Kesedaran itu akan membantu dia untuk terus merasa bahawa tidak ada di dalam anggota kita ini yang kita punya, kecuali yang Allah pinjamkan. Maka sekali lagi, sebelum Allah dera kita, atau sebelum Allah usik kita, kerana kita tidak bersyukur dengan apa yang Allah berikan ini, maka sekali lagi, mari kita sama-sama banyak-banyak macam istighfar, dan banyak-banyak menggunakan, mengamalkan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim.